teka lang. 1, 2, 3. Extra challenge. Ready, get, set, go! Ayusin mo, bilisan mo. Ayun na siya, punyeta. Ay! Ayan. Dito na, bilisan mo, una mo sila. Tulay! Extra challenge number 1. Excuse me. Ay, ayun na siya. Ay, bilisan na, matatalo ka na. Tungtong doon iti. Winner. Perfect.